Jonah a lian 2. Jonah lungdam kohna. Tua ciangin Jonah in tua ngapi gil sung panin Topa a Pasian kiangah thu ngen a, ka cihmawhna panin Topa ka sam a, amah in kei hong dawng hi. Sihna gam Sheol panin kong kiko a, nangmah in ka aw nong za hi. Tuipi thuk sungah kei nong khia a, tui in kei hong tumcip hi. Na tuihualte khempeuh in kei hong tum hi. Tua ciangin keimah in na omna panin kei hong kihawlkhia hi. Na biakinn siangtho hong koici et kik thei ding ka hi hiam ka ci hi. Tui in kei hong tuamcip a, ka kimkot ah hong umcih hi. Tuipi tunga lopate in ka lu hong vialcip hi. Mualte bul tuipi taw dong ka va paisuk a, kong hong kikhaknelh tawntungna mun ka tun hangin tua leihawmpi sung panin a nungta in hong lato veve hi. Topa ka Pasian aw, kei ka lung a kiat ciangin Topa kong phawk a, ka thungetna na biakinn siangtho sung nangma kiang hong tung hi. Kimanna a nei lo milim a biate in nangma hong taisan uh hi. Ahi hangin ken ahih leh lungdamna aw tawh biakna kong pia ding a, ka ciamsa thu ka tangtungsak ding hi. Topa kiang pan hotkhiatna hong pai hi, a ci hi. Tua ciangin Topa in tua ngapi sawl a, amah in leikeu tungah Jonah a lokhia hi.